Ассаламу алейкум, джамагъат. Джашагъан джерибиз, тургъан джерибиз, ишлеген джерибиз. Бу сагъатда дунияны башында былай, не айтайым, уллу иш болуп тюшген дунияны башында джашагъан миллетлеге ауруу, коронавирус дейле, вирусная инфекция, кесин былай тюрлю джюрютген башхаладан. Бек уллу къралла уллу эсге алып, бизни къралыбыз да эсге алгъанды, президентибиз да сёлешди, айтды. Мени айтырым да, къайдам, кесибизни миллет районну ичинде эшитген, эшитмеген да бар, былай бу чотха былай чам бла къарагъан да бар, керти къарагъан да бар. Чам керек тюлдю былайда. Уллу эсинги атып, орусча не дейле, паника дейле. Алай этип, алай кетерге да керек тюлдю. Айтылып бошагъанды ма бу кесекден бери, къалай этерге керекбиз, къалай сакъларгъа керекбиз кесибизни, не этерге керекбиз. Сёз ючюн, ма Москвада 30-ундан башлап, апрельни, мартны, Москваны кесине, тёгерегине министр обороны Шойгу приказ берип турады, особое положение деп, ол почти что военное положение, то есть комендантский час. Алайда алай эте эселе, бизге да, сёз ючюн, биз да эс этерге керекбиз. Энди кёп джашагъан джерде миллетде алай этерге керек болурла. Бизни районда да, сёз ючюн, аурууну кеси былай башха о бир грипплеча бармайла, бир кесеклеча. Къарачайча кесекле дейбиз. Бу башха тюрлю кесекледи. Къартлагъа бек опасныйды. Джылы келгенлеге. Мени биринчи айтырым, ол карантин дегенни хар ким кесини юйдегисине, юйюне карантин этсин. Мени тилерим, бир 15 кюн, эки ыйыкъ, былай бир кесигизни бир алай бир туталсагъыз, къайдам, ол бек иги боллукъ эди кесигизге да, башха адамлагъа да. Сёз ючюн, былай немени, базар, бу тюкенле болгъан джери бла ётеме да, къайдам, бу хар затны сатхан джери бла ётеме да, бек кюнде, айтырым аны да келе. Джылы келген тётячыкъла, бабушкачыкъла олтуруп, былай ары-бери да къымылдамай, Аллах кёп джашатсын барысын да. Энди ала временно къоюп олтурсала боллукъ эдиле. Ол тюкен ичинде сатыу-алыу этгенлеге, затха джукъ айтханым джокъду. Эшик аллында олтуруп тургъанла, ала, орусча айтыргъа, подвергают риску кеслерин. Башха кесеклеге тиерге боллукъ, башха бу кюн тюрленнген заманда, бир кюн сууукъ, бир кюн джылы болгъан заманда, бу къыйын заманда кеслерине бир карантин этселе, угъайым джокъду. Ол бек керекли затды. Аны бек тилейдиле айтхан адамла бу аурууну юсюнден. Ол биринчиси. Экинчиси, тазалыкъ. Тазалыкъ, хаман къолун джууп тургъан, аузун джууп тургъан, бурнуна суу тартып тургъан, Аллахха шукур, намаз этгенле барысын да этелле. Энди намаз этмеген да, ол да, Аллах айтса, этер. Ма ол затны этип турургъа керекди суу бла. Ичген затлары бир да бек къоркъады, 50 градусдан арты болады дейле. Бек уллу белгили адамла айтханларына кёре, ичген суугъузну джылы, исси суу иче туругъуз. Ашагъан ашарыгъызда да шорпамы, къайдам, башха затла, ол суусун затланы, былай исси зат ичсегиз, ол да белгиди, ол да аламатды. Бир талай зат айтырым келеди. Ашагъан затларыгъызда да, къайдам, ма меннге келелле, мен былайда здоровьеда да ишлейме, анда кесибизде да ишлейме. Чыдамадым да, холодильникден айранны алдым да, ичдим да къойдум деп. Джётел этип, баш этип, кесигизни бир кесек бир тыйыгъыз сууукъ затдан. Ол бек керекли затды. Тамагъы аурумагъан адам аз адам болады. Ма былай бир талай адам келсе, тамагъына къарасанг, къызарып-къызарып турурла. Тамагъыгъызгъа сакъ болугъуз. Сууукъ затла. Сууукъ затла джарамайдыла. Бу хар, бу неме болгъан заманда, айтайым, бу хар ким да былай кесин бегитир заманда, бу къыйын заманда, къайдам, аурудан кесин сакълар заманда, кесигизге бир кесек бир сакъ болугъуз. Кесигизни сакъларгъа кюрешигиз. Экинчи айтырым, къайдам, ашагъан затыгъызда да, энди эртдеден келген затды, сарысмакъ, сохан, къайдам, былай кесип, туурап, терезе тюбюне, башха арыгъа-бериге стол юсюнде салыучанла, аны да этигиз, аны да уллуду магъанасы. Къайдам, аллай зат барды, Америкадан да, анда джашагъан джашладан, къызладан ала бла сёлешдим да, энди Америкада прямо юч городлары, прямо къой да къой, аман кючлю ауруйла. Мен хаман да айтыучанма, бир кере да айтхан эм, къачан эсе бир. Аскорбиновая кислота, не ацетилсалициловая, аскорбиновая кислота, витамин С. Аны ичерге кюрешигиз. Порошоклары бар, 2,5 грамма. Анда большие дозы ичелле дейле Америкада. Даже капать этелле ауругъанлагъа большие дозы аскорбинки. Ол бек аламат дарманды. Учузду кеси да, Аллах, Аллах, алып ичигиз. Балаларыгъызгъа да ичиригиз, кесигиз да ичигиз. Аскорбиновая кислота. Энтда аны повторить этеме. Лимон суу. Аны ма былай лимонугъузну туурап, суучугъу, юсюне да суу къуюп, лимон суу ичерге да кюрешигиз. Былай неме затладан айтханым. Уллу затрата болмагъан затладан. Аны кибик, бу энди ма намазны юсюнден мюфтюбюз, Аллах разы болсун, указ бергенди республикабызда джума намазгъа бармазгъа. Эм уллу магъанасы не затды барысыны да? Кёп джыйылгъан джерге бармазгъа. Энди ауушхан адамларыбыз барды, Аллах рахмат этсин. Ма бизде конзаводда бюгюн аламат адам, Хасан, Хубийланы Хасан ауушду, джууугъу кёп, адамы кёп. Аллай джерге да, къайдам, былай себеплеп, кесинге къарап, джылы келген адамланы элтмегиз, элтмегиз джылы келгенлени. Болмайды, мен бармайсам дегенинги да айтыгъыз, артда тюбер, акъыртын бары да кеси, къайдам, элтип кетерсиз. Кёп джыйылгъан заманда элтмегиз джылы келген адамланы аллай джерге. Дуала болалла бизде, байрым ингирле болалла. Ну, раз джумадан багъалы затла тюлдюле ала барысы да. Джуманы тыя эселе, Аллах, адам тилерин ангылайды. Аллах айтса, джокъ да болмаз, Аллах кечер, ары джюрюгенни да къоюгъуз. Самый главный, кёп болгъан джер ма алайда болады. Башха кесекледе болгъа боллукъду, ол чыгъып къалгъа да боллукъду, ким биледи, Аллах сакъласын. Районубузну, республикабызны, миллетибизни, болгъан къралны Аллахдан тилейик. Эм бек айтырларымы айтдым. Къайдам, мен унутуп къойгъан зат бар эсе да, ким биледи, къарагъыз, тынгылагъыз, бек айтырым не затды? Паниковать этмегиз. Ну, магъана беригиз бу затха. Эс бёлюгюз бу затха. Саламлашхан заманда да, ким биледи, къучакълап, саламлашып, алай этмегенлей да боллукъду бир кесекни чыдаргъа. Самый главный салам бергенди. «Ассаламу алейкум» деп. Саламыгъызны бердигиз, саламыгъызны алдыгъыз. Анга да алай этигиз, кёлюгюз къалмасын биригизден да, менден да кёлюгюз къалмасын. Мен эм уллу, эм уллу опасность, орусча айтыргъа, кёп джыйылгъан джер, бир-бири бла алай этген, 2 метр, 3 метрден, 2 метрден, 1,5 метрден ары бармайды. Болса да, ауурду. 50 градусда ёледи, чырт да джугъу къалмагъанлай. Аллах адам, юйюгюзню таза хауа джиберип туругъуз. Юйню ичинде ол кюйюзде джайылгъан юйле болалла, комнатла. Ала временно керек тюлдюле. Алайда болмагъан микроб, алайда болмагъан букъу, даже джууп турсанг да, ит аягъындан. Аланы да былай временно, былай бир джанына алыгъыз да, суу бла, неме бла сюртюп бир туругъуз. Гитче хлоркачыкъны да, аллай ёлтюрген, аллайла бардыла. Терезе тюплерин, башларын, терезелеригизни, эшиклеригизни, полларыгъызны, ариу аланы да уборка этигиз. Мен дарман айтырыкъ тюлме, дарман аны-муну деп. Профилактика, аны юсюнденди бюгюн сёлеширим, айтырым. Айтдым бир талай зат, эсигизде туталсагъыз, энтда къаты айтырым къартлагъа. Основной кетгенле ол къраллада до 15-17 процентов ёлгенледе къартладыла. Ала кётюралмайла. Ауруулары болгъанла, артыкъсыз да бек. Джылы келмесе да, джаш адамлада да. Бронхиальная астма, хронический бронхит. Бир джылда хаман юч-тёрт кере хаман джётел этип тургъан. Кесекле юч-тёрт кере тутхан бир джылда кесеклени. Почкалары ауругъан, бюреклери ауругъан. Почечная недостаточность, къайдам, алай-былай. Джюреклери ауругъан, джюреклери къыйын ауругъан, аякълары кёпген, къайдам, одышкалары болгъан, баш болгъан, къыйын ауругъанла. Аллай ауругъанлары болгъанла, аланы сакълагъыз, аланы карантинге тыйыгъыз. Если даже юйде сабийчик ауруй эсе, найдите возможность, къартлагъа встреча этдирмегиз. Сабий сау болгъунчу башха джерчикде тутугъуз. Не ата юйю бар, не ана юйю бар, не башха джер бар, ангыладынгмы? Сакъларгъа кюрешигиз къартланы, айтырым олду. Энди кеси къарт болгъанды да, аны ючюн айтады дей болурсуз. Аллах буюргъанны кёрюрме мен да. Ну, айтырым алайды. Айтырым алайды. Дагъыда бир айтырым, районда кабинет ачылгъанды. Ол кабинетде температурасы болгъан, джётел этген, кёпден бери не да бу сагъатлада этип тебреген, кеслерин былай аман чувствовать этген, баш этгенни принимать этелле, къарайла, алайда тамагъындан, бурнундан посев да алалла, неме, слизь, и ариу аны Черкесскеге джиберген этелле. Къайдам, не зат бармыды, джокъмуду, аны сюзерча. Аны да билип къоюгъуз, ары-бери неме этип айланмагъыз да, барып къалыгъыз, къоркъмагъыз, уялмагъыз. Башха затдан да болгъа да болур. Алай болса да, кесигизге алай къаратсагъыз, ол да игиди. Сёз ючюн, джурт тапханлары болса, айтырыкъды, джокъду джугъунг деп. Бир кесекни ичинде этип берликле Черкесскеге дейле. Аллах бизге ма бу джашауну берген эсе, бу татлы джашауну, Аны иш этип, татлы бергенди. Киши ёлюрге излемейди. Кёргенмисиз ёлюрге излеген адамны? Аллах буюруп, татлы, иги джашауну берген этген. Къалай джашасанг, анга кёреди. Сора джашар ючюн не керекди? Саулукъ. Андан уллу зат джокъду. Алгъаракълада сёлешген эм, бир талай заманда келип алгъан элле, ол заманда да айтхан эм. Саулукъдан багъалы зат джокъду. Саулугъугъузну сакълар ючюн дуния малыгъызны биринчи анга джоюгъуз. Дуния малыгъызны. Да дуния малы иги затды. Аны ызындан чабып айланыргъа да боллукъ, саулугъунга атаргъа да боллукъса, кетип къалыргъа да боллукъса, ол дуния малда къалып. Ол айтырым, къарт адамча айтханлыгъымды, иш этип. Джашауумда кёрген затны, мен 50 джыл чакълы ишлейме адамла бла. Саулукъдан кючлю зат джокъду. Анга эринмегиз, къызгъанчлыкъ этмегиз кесигизге, адамыгъызгъа, балагъызгъа, анга джоюм этигиз, аланы саулукъларын кюрешигиз этерге, сакъларгъа. Ол бек уллу затды. Ма бу айтхан затларымы ичинде ол да бек магъаналы затланы бириди деп кёлюме алай келеди. Аллах разы болсун. Аллах сакъласын барыбызны да. Ётюп кетерча Аллах этсин. Ётмесе да, Аллах буюргъанны кёрлюкбюз. Ма бу сакълауланы этсегиз кесигизге, ол бир кесек себеп боллукъду. Ма аланы юсюнден айтырым келеди бюгюн. Аллах разы болсун, разы болугъуз, айып этмегиз. Къайдам, ары-бери бир затла айтып ийгеним да болгъан болур. Аллах разы болсун.